Ko te rā tuatoru tēnei o te whakataetae ASB Polyfest, nō reira kia mokowhiti atu tātou ināianei ki wā tātou kaikawe kōrero e takatū mai rā i taua taiopenga nui whakaharahara tuatahi ake ko Rāniera Harrison i whiua rā ki te wero i mua tata ake nei, arā kia homai rā e ia ngā whakamahuki o te wā. Tēnā koe Scotty, otirā tēnā koutou katoa. Kei te whatārangi a Tānerore te kai mā te karu i tēnei te rā tuatoru o te Polyfest 2015, ā, kei muri i a au ko te kāreti o Te Taha Wai e mahi whakawātea ana i te papa i tēnei o ngā rā whakataetae. Heoti rā ko te pātai nui pea mā te iwi o konei, kei hea kē te wāhi e mākona ai te puku nui i te rā nei? He pukana ki uta, He kopaki pukana kē, ki tai. Koinā te āhuatanga kua reka te kai. Ana, ko te aroha kei roto i te kai, ā, ko te reka mō te whānau. Kia ora, welcome to the Māori Kai Cupboard. Kia ora, ka taea e tētahi fry bread koa? Kua nui atu i te 200 ngā pīhi parāoa parai i hokona i te rangi nei, ā, e ai ki te kāpata kai Māori, kotahi noa iho te taka kai e waiwai ai ngā waha a te iwi. Thank you. Ko te aroha o te hinengaro, te whatumanawa, te wairua, te tinana, whāngai tērā i roto i tō kai, ko te aroha mō te tangata. What's the secret to a good fried bread, aunty? No, you don't say. So that's why it's still a secret, eh? Aye. Kua 2 tau noa iho tēnei pakihi Māori e poka ana i tō rātou parāoa, engari kua tere rawa tō rātou waea ki tā te hunga o konei e whai nei. Ko te tangata te tuatahi. Ā, mō rātou ki te haere tonu ngā rā e whā, kia whāngai te puku, ana, koina te hinengaro, pai tērā hoki ki ahau. Me te āhua nei e rata ana te iwi nui tonu ki tā te kāpata kai Māori aroha ki a rātou. Oh. Made with love. Yeah, kia ora. Yeah. Made with love. Flavoursome, made with love. Yep, yep. Aye. Nā wai rā e kitea ana ngā paenga e ngā taha e rua o te tēpu. He rongo anō kei roto i tērā. Ana, ka rongo te kapa haka, ka he rongo a te kai, koina te āhuatanga Māori, kare he taumaha mō mātou. Kia tinana mai ai te kōrero, ko ngā kai haka o tēnei whakataetae ki mua, ko ēnei hāpai ō, ki muri.